Hay cosas en la vida que el dinero nunca las podrá comprar. Digan quién ha visto un signo de pesos que le ponga precio a la vida y al tiempo. Diga quién me vende para regalarles una nueva vida a mi madre y a mi padre. La pobre de mi madre se durmió pensando en un nuevo mañana.